Three part. Foñsa mas ká ailló hoiyóre engori siba maijjé maiyafua, mas ká foñsa óite tui ene foñsa. Bes, bañca táki baade. Zabar cómot dekí do. Gouror thalor mazé hodda ful furi fare. Ki hoódde? Gouror thalor mazé hodda ful furi fare. Gouror thalor mazé hodda ful furi fare. Maáttun aró zibar eguló no fare niki? Ai, maá zen ziyan hoói zargói ri. Hé? Gouror thalor mazé hodda ful furi fare. Maáttun aró zibar eguló no fare niki? Fare. Aiccí. Ar no za. Ar no za. Gouror thalor hodda ful dekí firi aigil goi. Back aigil. Te maáttun aró zibar eguló fare, maáttun aró zibar eguló fare hoi. Gourot aigil. Añí bari tara moloi tole matai bari cúndor neká teka gorai gorai bade. Tin din furaite arekkán din asé. Hé. Ma bafor hotolo dinor din asé de. Ite maiyafuar maát bul robi sobi nai. Handa. Maiyafuaye hoódde, tuáñttu kiyór ocánti, tuñí en kúci gorí biya cádi goillá. Tuáñr aijja maát bul robi sobi, tuáñr sinta, tensen dahá zar. Tuáñr somosya nai ki? Ar ocánti ki? Ete motto do boin. Añí bicí tensenot así. Háli añár ma bakkún, bái boin zin asé, istedar zin asé. Ín beggún de asé, bañcí de asé. Kotol gorí félaibo. Añí baf mare dua, baf mar de asé ekka isali suwab foóñsaibolla buli, fatiya dua goráibolla buli añí decóttu neeli sófor goijjí de. Ekka daira aigiyói de. Aigiyói de. Ere toré faiyére toré biya goillám. Tui etalla ekka sinta gorí de. Kiyá? Hó, toré hoilé hono tui hono mosola hól gorí faribi. Añár baf bicí demak ola, bicí guzori gorí de bout bosóror. Híba edde mamala iyan báñgi di no fare. Tui uggúa maiyafua manúic báñgi di faribi né? Maiyafuaye hoódde tui incállah añí faijjum, añáre hoó. Duniyar mazé zar bútore asé dom, taré no raijjó duniyar mazé honikka hom. Hé? Iyan thík, iyan añí mani. Zar bútore asé dom, duniyar uore taré no raijjó honikka hom. Toi, hoó tui. Eén hoite hoite beçar háto córi no fari. Beçir háto córi no fari. Hoiló, hoóde ne mola. Tóuwa, tuáñr iyan ekkán hoóde sual niki? Tuñí iyan age no hoiba né? Ó ki, ó mara mas aá goijjé de? Iyan hoiló diri, mani uggúa baba mas kini aní diyé. Mas íba bóle mas íba dóijjere, bou asé, dóijjere basibálla, mas bóle aiccé. Iyan zuab bóle di no faille ar endilla gótona, ziyan hoilé cúrut iyan hoói di diba. Accá, thík asé. Tuñí iyan sinta no goijjó. Solo. Eén hoi baade gura gol loi. Cúndor gorí maiyafua háñzi firi háñz fúron loi maikel gorí. Indire fure nas banon gorí nas bani fit gorí. Gura cók mari, fáñt diri bañcá desi golle. Goli baade baf-malla dol óiye, dol ói baade baf-ma tará gura gura cók. Háilla añárar kotolor thaim. Tui moribi de moribi honor. Ar uggúa baát tui oinno maiyafua dó aní ken. Maribálla kucíc gor. Maribálla kucíc goillí ya. Toddúilla de fut bor giya, kismot hóraf óiye de duniyait no mor lage na. Bafe, hóde omá kiyá, hóde ni. Omá sinta no goris. Allah ibá tuáñrar usíla ibá toiyar gorí de molla. Ibá ye maiyafua ibá ye. Soiddó gucír zordom, gordom ziín loibó, mittú óibo. Híin beggúnor mittur foran basaibó de Allar torfóttu firista, ó híin nazil goijjé fán, firista di diba. Ibá sualor zuab bóli yián minetor mazé báñgi dibo. Hóde fútin dile óile to añára ehón azad. Azadi ói gelam boi. Accá, thík asé. E hotá roni abar ó hoinnar hotá cúni diya mon. Ehón lasor mazé mai hóde thík asé. Hána faní hái baade. Tará kúci aijje mai sára hóbor hoó. Maiyafuaye hoódde, "Maicáre hóbor hoó." Sáñt dun zaga gírai to hoó. Ére asé sáñt tala ekkán, no, tin tala ekkán kuthá tulto hoó. Sáñt decor bañc ókkol matai to hoó. Matai kissá yián, edún manúic mori zagói de ekkán mamala hísabe. Kissá yián de asé, ekzon duizone fúniyaré, mamala yián, kissá yiánor zuab, sual yiánor zuab hín ekzon duizonor báñgi diya za de sual no. Sára duniyar biccúr raza ókkole fúni fare fán, buzí fare fán. Héngorí báñgi diya foribó. Kiyá yián biccáci hotá de Allah. Ehón eta hóbor óiye. Tóile thík asé. Ite sáñt dun zaga gíriló. Tin tala ekkán kuthá tuliló. Bañcór to obab asé né báiya? Nai. Ó beçiye zendilla hoinna gorá foribó. Ói. Beçittú to hámaká mas añcci diyanor giya lage, noóile bañcóre fúañti táito no de. Maá dibi, ítara bas doñr doñr maincór biçi enekká funda mikká táke. Yían ami kiyá raikkó? Ói, ói, ói. Buijjó né? Ar India no uçí bái dec no sole. Ói. No buzó? Toi baade dur mazé, lasor mazé ehón giri felailó. Há. Sát decor baccá matailó. Matai maiyafua kuri zuta fini, ehón recomor cári fori. Há. Zunka ful matát di. Há. Sunnur, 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 sunnur zehón hái mari mari, lusu lusu hái mari zehón golor goi. Há. Induri furi, induri furi nas zehón tuáñr cíki manúic hoddé ói giyói. Maiyafua to beci expert maiyafua dise. Há. Fulmoti hoinna dile maiyafua. Há. Ehón zai baade dur siyaror mazé boi. Baccár mazé hoó asmaili asé. Sáñt, sáñt uwar asmaili agu tuáñr zama diya foribo. Sáñt uwar asmailir sabi añáre zama diya foribo. Oma. Ki hotá asmaili ki tin gora ki sar? Bañci hoódde añí sual di de, sualor zuab hona báñgi beça, amot asmaili ke ki koi? No diya foribo, sualor zuab báñgi de bout. Hotuán sizor ki lage, zorur lage. Na, kúli loi fari, há. Na, ere ekkán mosola óilde, há, ze hono ekkán salon sulon randa forer hoileyó, fiyas, mosola, tel, tul, omuk somuk beggún diya fore. Ere ekkán nun no dile motto salon bebohar goitte zagói. Bebohar goitte zagói. Iyai hono ekkán kissá sualor zuab báñgite, bout decor manúic lage, bout dhulla bodhulla asé, endilla hodún harhana, harhana sisbir okkol, sisbir okkol zorurot, ana fore. Ke hín din zuan gule na ham óibo de. Zai niki karun solar, hotá to hotá ari báiya. Ói, ói, ói. Añí to kissá kene bonri. Inde kissá de no, inde hodún duniyar elóm. Inde akérator no, duniyar elóm in. Ói, ói, ói. Abar akérator elóm buli no buijjó. Te baade. Tók, yar baade hoódde, ainní. Hoódde asmaili bá kúlo. Kúlile de inde morot inde fitse. Ibá ki mamela? Bañccár góror mazé, ze thaimor mazé mas ibá loi giyé, e thaimot bañccár maá dibi hoódde mas bazarottún edún tiañ di mas kini aní de. Foñsa mas kán aillé hoói erengori sibam maijjé. Héçe asmaili bútore ite bañccár e bouwar laingiya ibá asmaili bútore accíl. Honnúa accíl de? Bañccár bouwar laingiya. Laingiya. Há. Laingiya óile ibá eggúa areggúa surha beça ari báiya. Tuáñra ki báñgi fabor niya? Ó, buzír, buzír. Surha beça. Te surha beça hoódde, ó bekuif maiyafua, mas ká moza óite tui ene moza. Bec bañccá táki baade añára hodún manúic ore asmaili bútore golai jos. Ó. E hoi te añcce din tui añcce sóro goró foijjó mottor bottu gale mas age foijjó lagi de. Há. Ar gukul en en háttu lagi nai. E kissá zuab faiyó né? Mas foñsa de, mas añcce de, mas añcce de no, e manúic iín añcce diya. Kiyólla bañccár maá dibi hoódde mas foñsa hoi siba maijjérar. Uitará hoódde mas ká moza de tui ene moza hoiré. Añcce de añcar cóçok masór gat foijjé de. Há. Te bañccár bout lagi de hondilla mas añcce. Háki to mora mas añcce bále hono fiti mas tuáñra fúinno né. Bañcce kol de. Hoódde añára no fúni. Aijja fúno ya. Keén hoiyé de? Aijja fúno. Aijja fúno. Mora mas honte mas añcibó. Ze thaimor mazé nizor bútore hoñsara tákibo. Héçe hoñsara tákiba zodi nizor bútore areggúa hoñsara di hoñsara wala hon buli. Hí nizor bútore dhekai hoibó de añí ibá hoñsara diyan. Uggúa dhekaile ibár galottú bac uçíbo. Ó, maincé maincé uggúa hotá, hotá tenle hoó de na. Hoó de tor fúno ta adari gu, ar hoó de kusari. Ó, yo, yo, yo. Endilla diya. Accá, tók, e hotá roni baro, hono, honna hotá cúni diya mon. Ehón bañccá iye inore beggúnore hotol totol gorí felai. Ehón ar zom baccáre hotol gorá no fori. Há. Bañccár maá dibi só, e laingiya só, há, hotol gorí baade uzijjare matai. Matai hoódde uzijja, tui zibá tor fualla bou ainnós. Há. Tor fualla ekká bou no. Oma. Toi, gañr laikká bou. La hawla wala quwwata. Tui ibá aijja, añáre di fela uçú. Oma. Tui to hotá to betal. Betal mani betal, ottu betal. Ehón uzijja nai ze foila ek kissá mangi de kúci óil. Há. Ehón bou zehón diya hoi, di fela uçú hor. Ehón beggúne amottú handa cúru óiye. Sinta tori giyé. Sinta tori giyé. Sinta torare ibá hoódde tuáñra ki kúci gorí dilam, amottú tuáñra beggún sinta ká. Há. Uzijja hoódde bou, no buzíli. Há. Ó bou, ya bañcce ya arekkán cúru goijjé ki? Toré zodi no dile bóle ar moto añára zomma goddon loibo. Añára decóttu nurai dibo. Kiyá? Tottú tui bóle añár fuar laikká bou no, tui ehón añár decór bañccár laikká bou bóle. Tottú bañccáre biya gorá bóle. Goijjúm bóli hoó. Ki hoó? Goijjúm bóli hoó. Goijjúm bóli hoó. Há. Ehón añára uzijjar fua de há, ki hotá? Mone óile bamma tamma beggún hári guluk goi. Añí bou fai óiyi na. Tulani zaiyum de hono mikká. Añár bou kiyólla ar zon zai foribo. Ibá iye hoódde, tuñí añáre duk gorí ainno. Aññí íba tuáñr, ar zon ói no faijjum. Bañcáre goijjúm buli hoiyí ri. Aññí ítar ó de duniyar muúntun. Híte ze endilla añáre biya gorí no fare de endilla ekká sébuk diya raá de aññí tuáñr hásé cúndor né. Tuñí yián sinta goríba de na. Accá, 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 há. Há? Híte biya goijjúm hoór motte ene, íba loitta man giya, loitta man niki? Argan? Argan haliya. Haliya. Argan haliya faiba. Haliya faiba.